Bien amigos, aquí tenemos una Benelli 180. Ya, el motivo que nos han traído muchachos es porque tiene un sonido fuerte en la parte del motor. Bien, lo que vamos a hacer ahorita, vamos a abrir contacto, vamos a prender la moto y van a escuchar el sonido que está emitiendo lo que vendría a ser la parte de aquí del Bendix. Bien, abrimos contacto, ya la moto prende, pero tiene un sonido, ¿no? Vamos a verlo aquí. Escuchen ahí. Ya, es el sonido que está emitiendo ahorita en la parte de aquí, en la parte del Bendix. Vamos a sacar todo esto, vamos a desarmar y vamos a verificar el problema. Bien, apagamos la moto, vamos a aflojar los pernos que vienen aquí primero. Vamos a sacar este protector, el cubre de la parte delantera de la moto. Vamos a retirar y vamos a retirar luego esto en la parte de la volante. Bien, ya está. Sacamos. Ahora empezamos a sacar estos pernos, ¿ya? Son todos pernos número 8. Bien, empezamos con el desarmado.